Embiyan mon anu, alako. Apa iyâ? Iyâ, sapa, Jong, sè ghighir ka bâ'na, Jong? Engko' mon abhânta rèya mon bâdâ sè parasaan, berarti jârèya aromasa. Mon ta' aromasa, jâ' rèng-orèng tokang pidato nèka padâ bân nyambi spirtus. Dhâddhi èsèram, mon teppa' ka kolè' sè ta' loka, cellep. Kè mon teppa' ka kolè' sè loka, iyâ peddhi. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngèrèng alako tèngghâl makè sakonè', malar moghâ baro. Pola mè' kalabân sholawatan akompol neng majelis-majelis sholawat. Pola makè sè sakonè' terros barokah berkembang, berkembang, berkembang. Kaulâ terros terang nè, saporana. Nèka kaulâ ngabâlâ ka lè'-alè' sè bâdâ. Kaulâ nè sala mondhuk mellas lambâ' neng Tanjung 10 taon. Poton kèyaè bânnè poton kèyaè. Kaulâ nèka ngakan pong tang ampong. Kaulâ enga' bhâi lambâ' sè tokang èampongè kaulâ rèng Bondowoso, orèng Wonosari nyamana Ustadz Abdus Somad. Nèka almarhum ampon. Nèka tokang èampongè kaulâ. Bân arè kaulâ ngampong, beliau panèka ngajhâr neng madrasah diniyah pas ollè jatah dhâ'ârân neng kantin. Kaulâ sè ngala', sambi bâddhâi cèbo' ghuru bân kaulâ, sambi bâddhâi napa ghuru cantèng, pas kaulâ bherri' ngakan. Marè sanèka-sanèka kaulâ, masya Allah, kaulâ dhâri sakèng mellassa, kaulâ malarat para rabu segghut kaulâ èghighir polana SPP ta' lem majâr. Jhâ' la ghellâ' ko' mellas, yo. Marè sanèka kaulâ memberanikan diri, kaulâ nèka termasuk jumlah bonek, bondo nekat. Abâ' ta' andi' napa terro ka pottrana kèyaè. Abâ'. Iyâ, arapa mon la terro? Ghighir iyâ. Dhâddhi kaulâ mator, kaulâ ghi' enga' bhâi, mator ka Kè Maltuf Sirot. Abdhina cè' terrona, terro ka rèng binè' ka rèng ngono. Ana'na sapa jârèya? Adhu, ma' bân alamara pottrana Ka' Munir bâ'na kowa. Mattowa kaulâ nèka Munir nyamana. Èngghi abdhina ka'dinto jhâ' rèng terro. Abâ' ènte' ghâllu. Dhâddhi kèyaè ghânèka pola andi' santrè kaulâ, kaulâ alamar nèka padâ todus, tako' kaulâ ta' bisa dipertanggungjawabkan. Di-budina alhamdulillah, iyâ jhâ' rèng santrè panèka sèttong nèng, kala harta menang wirid. Yâ, soko nongghâl kaulâ. Yasin. Èlèyèr bi'. Ada apa love you mendadak, yu? Iyâ, lambâ' ghi' dâ' Alphard, ro. Oh, nèka ghi, bismillah. Kaulâ mator ka panjhennengngan, ayo, jangan putus asa. Kaulâ san la kabinèng dâpa' ka Blumbungan. Ya Allah, alhamdulillah, mellas. Jhâ' ta' andi' napa, kaulâ ta' nyambi napa, ghun nyambi sè èkabhuto kaulâ, yu. Noko nompa' sepeda motor ka-emman, adhu, atong-protong. Sè terro mellèya sobluk lambâ' nèng è Tanjung, kaulâ rèng akabin molè ghi' nèng pondhuk kaulâ. Sè terro mellèya soblukan, ajhuwâl emmas nè' binè', bânnè aberri' mellè, bânnè mellèyaghi emmas, yu. Èjhuwâl bi' kaulâ. Sobluk apa nè, bah, mellè, mellè nèka, mellè nèka. Ya Allah, can kaulâ. Ya, kèng marè ghântè', èlè, yu. Ènte' ghâllu, ènte' ghâllu. Empèyan onèng. Anapa lembaga pendidikan itu kok diberi nama tarbiyah? Apa tarbiyah itu? Tarbiyah itu adalah tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an, menyampaikan sesuatu kepada kesempurnaannya syai'an fa syai'an, setahap demi setahap, step by step. Sèya, kèra kan cè' gendhengnga kok bân-bân. Repot dengan. Kèra kan kalèng-kalèng. Coba aku, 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 aku. Ah, iyâ, ta' ro-karowan. Aro tong duwâ' bân matinggal, bân, Cong. Ah, embas. Ghâruwa è attas ghâruwa para rabu, bâ'-abâ'ân nèka bâdâ nèng è kanto. Nèka molaè ghellâ' bâdâ dhâ-, anè, bâdâ. Andhâna bâdâ, dhâ-kondhâ bâdâ. Ghuru kan step by step. Laonan, laonan, laonan. Akhirnya sampai di puncak juga. Ustadz Abdus Somad, sè penceramah terkenal mangkèn. Jhâ' marè dâri Mesir langsung ghun dhâddhi napa enjâ'ân? Sè ca'èpon Ustaz Abdul Somad. Matoron nyèyor. Iyâ. Kelapa sawit pas sampè' Umin, Pak. Engko' masakola bâ'ân bânnè pas soro matoron nyèyor nga' jârèya kowa. Bertahap, akhir pas nerrossaghi, nerrossaghi, nerrossaghi. Ghuru, Pak. Jendhoron nga' kaso, Pak. Kajâ, Masya Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan laonan. Iyâ, mon sapa sè ta' terro soghi sakalè ngadâ'â. Ikhsyausinu fa inna ni'ama la tadum. Mayu ajhâr odi' sederhana, sar-kasar bhâi. Karna rèya nè'mat ta' kèra langgheng, orèng soghi ta' kèra saterrossa. Bhender? Dhâddhi sè saè laonan, nèka sè koca' zuhud kowa, zuhud ghuru bânnè kèng ta' endâ' ka dhunnya. Artèna napa? Mon ghi' mellas endâ' ka maronggi. Ghu'-lagghu' makè la soghi, paghun endâ' ka maronggi. Dhâggi' wa molan soghi, pa èberri'na maronggi, pa ta' level. Iyâ, ta' level la. Level bârâmpa ma' pa enga' mè peddhes rowa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mangkana mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan, èngghi, mangkèn nèka tok-noktok labângnga Amiril Anbiya. Lazimtu baba Amiril Anbiya. Wa may yumsik bimiftahillah yaghtanim. Nèka dhâbuna ulama. Engko' rèya malolo tok-noktok baba Amiril Anbiya. Pintu Amiril Anbiya, katowana para nabi. Pasèra? Nabi Muhammad. Wa may yumsik, sapa orèng sè berpegang teguh bimiftahillah, kepada kuncinya Allah. Nabi Muhammad nè kunci nè. Mokka' bâng-labângnga Allah itu Nabi Muhammad. Yaghtanim, orèng ghânèka bhâkal ontong. Dinah ghu'-kanggu' sabbhân bulanan, dhâbuna kèyaè ghellâ'. Majelis qom saponapa minggu sakalèyan, Kèyaè? Saminggu sakalèyan, jâ-kajâ. Nyo'-nyo' la biyasa, lesso sabiyasa. Sèrè sè ta' lesso odi' nèko. Torè kaulâ tanya, sampèyan lambâ' ghi' ta' andi' lakè ro lesso, yâ, Yu? Lesso ta' lesso? Lesso, dâ' kancana. Sampèyan mangkèn sè la andi' lakè lesso ta' lesso? Sala, Yu, bânnè ngoca' lesso, Yu. Èdingngaghi, lessowan polè. Sampèyan lambâ' ghi' ta' andi' ana' lesso ta' lesso? Lesso, sana andi' ana'. Padâ, Yu. Moslè nèka, Yu, bânnya' onjhângan molaè ghulâ nèka ta' ambu sakalè. Lesso, Yu. Tadâ' onjhângan lessowan polè, Yu. Na', lè, na'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, inti ceramah saya pertama, yuk, proses. Jhighâl laonan, laonan. Sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr. Napa sabbhâr nèka? As-sabru wal habsu, nahan diri. Sapa sè ta' terro, sakèng ta' andi' pèssè kana' dinah la. Rasane. Padâ rèng mellè-mellè, ta' osa apa. Ta' osa adâ' nèka, ghuru. Ghu'-lagghu' tekka hajhât kèya. Dâr tekka hajhât sampèyan kabbhi. Dâr ta' sèdhâ sabellunna dâpa' ka Mekkah Madinah. Dâr tekka hajhât sampèyan, yu. Pangoca', "Ghulâ la towa, Kè Musleh." Pamekasan kemaren ngennèng juara. Juara napa? Jemaah haji tertua se-Indonesia. Èngghi, nyamana Pak Harun. Omor 119. Haji? Abo, apa cocok? Omor 119. Ca-kancana sèdhâ Mekka. Ghânèka bâli polè sehat. Sehat. Anapa? Gara-gara maos Al-Qur'an. Dâri sakèng sennengnga maos Al-Qur'an, dhibi'na sehat. Mangkana ca'èpon Ibnu Abbas, nalèkana nafsèrèn wal asri, kata, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Maaf, apa? Wattin, at-tin. "Wattini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin." Lah, asfala safilin, ghuru, artèna napa ca'èpon Ibnu Abbas? Ngalolè. Tao ngalolè? Arowa makè marè ngakan, paghi' ngoca' ta' ngakan. Makè lè marè acora' ghi' ta' marè. Ghuru nyaman ngalolè. Nèka ca'èpon mon terro ta' ngalolè, mon terro ta' pèkona, ka'dinto syaratna napa, jamaah? "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Jadi, orèng sè iman wa amilus shalihat. Ternyata ca'èpon Ibnu Abbas, wa amilus shalihat nèka artèna ay qara'u Al-Qur'ana. Orèng sè lebur maca Qur'an ka'dinto ca'èpon salamet dâri asfala safilin, salamet dâri pèkon. Coba, Kè Maimun Zubair seppo, cerdas, sowarana pagghun lantang, Ingatannya luar biasa. Karena gini kan, telepon mawon. Ya, jhâ' rèng bâ'-abâ'ân, Mbah, ta'.